iti ala ti CCTV, ti panagserek ti may sa alalaki, iti may sa alakon. Sumagmamano a minuto, rimwarda ito'y, ken igem na ti may sa akarton. Iti ala ti CCTV ti barangay, makitan ti panagna ti sospek a nagturong, kadagiti agor uray akadwa na. Inmaneho na ti motorsiklo, kadwa ti lubon na. Ken iti likudan da, nakasaruno kadakwada ti may sapay a motorsiklo. Tinasao pa nagtakaw, napasamag iti balay da Mary Faye iti Zone 3 Bangged Amra, 12:52 ti parbangon iti Sabado, Abril 25. Istorya na, adda nangig na, anang lukat iti gate da. Nakariingak digit dati naglukat ti gate nga maamat nga nagrikapon so nga ti amukot talaga nga dati simrak kanyami. Ngam di kuan na maku ako mapay maimatanga ko mga nusinong nagriingami di anak ko so nga biglanak nga pinaturog ko pa di anak ko then sinoblianak nga kinita ti tawa nga mahangkumot nga nakwaanon. So nga riniing ko nila kay ko then isumutan di bimaba nakita na nga awan dito ba ito. Di nga nga kanito ma'am haang nga nga naglock or nga naguni di may ka-second nga recap ko ma di gate iso ka nagtakanak. Nagtalek damit anang ibati ti lako data ipapanda nga awan pigtatakaw ken adda CCTV kada street ti barangay. Dagos met ang nagpatulong da iti barangay tapnon matrace ti tinurong ti sospek. In review da gingana Bangged West. So di nakalasinan dan na atidog namin dati nagnanda. Ito iti nagsikwanda na. Gingana di mabini. Jay. Naamuan ang manipod iti Mabini Street, nag-exit dagiti sospek iti metlang Santiago Street, iti direksyon nga agpabangbangar, ang naalamet lang iti CCTV, ang na-installer ti sango ti simbaan. May sa akarton nga arak wenno 2x2 nga agbalor ti 1,750 ti intaray ti sospek, ken nabigbig daytoy at trabahador damit laeng. Bale di last year ma'am 7 months. Then na-terminate mi nga min idi nga gapot agbiro kami ulit ti kadwami. Kan dati mi nga kadwan, so nga in contact mi isuna. Bale, nangrug isuna di Sunday ma'am. Sunday, then Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday. Bale, 5 days na ma'am. Then Friday nag-day off. Saturday di nga para bago na napasapa. Ti kwa kanya na apayhan lang nga nagibagan. Since adamot ti kwa, adamot iti kwa na ito'y ma'am, adamot ti store, alangan nga aghaan kami, kadwa na kami matibalay, agsoswaldong mat kanyami. Diyak amo mamatahan lang nga nakaibaga kanya. So weekly sa sweldo na? Yes ma'am, napasoldok pa lang. Bulan ti Marso, napadasan metlaing the Mary Faye, tinatakawan ti 2 akarton ti 2x2. Rason ang nagpanayon da ti CCTV. Mamati a posible ang may maysa, ti akin arami ti napadasan dati napalabas, ken idi Sabado, ken ado ti naawat nan a mensahe, nga inaramid ti sospek. Adameten initial a panagsarita ti biktima ken sospek. Kalikagom ti biktima, ang maamuan dagiti kakadwa ti sospek, ang nakamotorsiklo, ang nagpesto iti sirok ti mangga, ang naguray iti abay ti storda. Bale ma'am, para parwarak dagiti kadwana, kasi syempre insungsong na nga rod ito yan ma'am. Kung syempre, may compromise mo di safety mi, aglalo kat awan ti kadwami tatasik si kami laeng. Kung di trauma nga every parabangon kat hana ang makaturog kasi ing-ingpak nga dati sumurok kanyami. Bigbigan met ti dadaulo ti barangay, adakkel ti tulong dagiti na installer a nasurok talupulo a CCTV iti barangay da. Jessica Boreta, Balitang, Solid North.